gwadloupéyèn, lè an ka di gwadloupéyèn pa rapò a palé gwadloupéyen, pa rapò a sa nou ka kriyé kréyòl an nou, i enpòtan. É sa sé on travay kè nou ka fè, nou, lé zentèlektyèl, mé osi lé pwofésè lékòl, pou ba lang gwadloupéyen an nou on sans, é on stil. Alors, comment avez-vous traité de cette initiative avec les élèves des collèges sur ce concours créole ? Eh bien, juste leur dire que c'est formidable d'affirmer : nous sommes ce que nous sommes. Et nous en sommes très fiers. Et nous le déclinons à plusieurs titres et à plusieurs niveaux, à plusieurs degrés. Degré d'affirmation de soi, degré de beauté du pays, degré aussi de se projeter également dans l'avenir, dans l'égalité. Tous les thèmes ont été abordés. C'est extraordinaire. C'est une journée pleine et entière où le créole avait le droit de cité et où il s'en est tiré, comme d'habitude, comme un chef. Merci. Monsieur Mado, quelle est la signification première de cette opération du jour ? C'est avant tout susciter l'envie, l'enthousiasme et mettre en évidence nos jeunes, leur talent d'écriture et mieux comprendre la vision qu'ils se font de leur pays même à travers des thématiques comme An sé Gwadloupéyen, laliwondaj é lanmou an tout sans. É lè ou byen gadé, lé twa tématik ka mayé asé byen. Mé sé entérésan osi dè vwè kijan jénès an nou ka maké péyi a yo, ka viv yo an péyi a yo, ki rapò yo ni èvè lapoézi, é fè yo konprann kè tout biten sé poézi, é lanmou sé poézi, grandi sé poézi, é le poids des mots, le choix des mots, et au pays de Guy Tirolien, d'Ernest Pépin, de Simone Schwarz-Bart, au pays de Sonny Rupert, au pays d'Albert Béville, eh bien, on se doit aujourd'hui de pouvoir construire, de pouvoir, la fameuse postérité dont parlait Delgrès, eh bien, en prendre compte et donner à nos jeunes cette envie d'écrire, cette envie de s'écrire soi-même et cette envie d'écrire la suite de son pays, quoi. É an kontan paskè nou té ni on trantèn dè powèm é dè pawòl maké. É lanné pwochèn ankò, ben, nou ké ay pi lwen, nou ké ay pi lwen paskè lèspwa pa mò é jénès-lasa, é nou ka dwé sa. Pou li menm ay pé fè pitit, fò nou fè sa. Adan tout sé otè-la, powèt, yo ka kriyé powèt. Travay zòt fè, wi. Jòdi-la, ou ka fè on laj plas a la poézi, wi, wi. Quelle est la place de la prose ? La place de la prose, alò, endépandaman dè travay, lapwòz sa ja pi tèknik, travay kè yo pé fè adan lékòl a yo, ben, elle se distingue de la prose en général. La prose guadeloupéenne, lè an ka di gwadloupéyèn pa rapò a palé gwadloupéyen, pa rapò a sa nou ka kriyé kréyòl an nou, i enpòtan. É sa sé on travay kè nou ka fè, nou, lé zentèlektyèl, mé osi lé pwofésè lékòl, pou ba lang gwadloupéyen an nou on sans, é on stil. Et c'est pour ça que je parle d'esthétique. Et quand on parle technique, eh bien, on parle aussi connaissance, on parle s'approprier ce qui se fait ailleurs, s'approprier divers styles d'écriture pour pouvoir définir ce que nous, on appelle la prose guadeloupéenne et qui existe. Monsieur Mado. Alors, comment avez-vous trouvé cette initiative ? Ben, c'est une initiative, j'espère, qui est appelée à durer, perdurer même, parce que c'est une initiative ki dwèt ba kréyòl on balan an jan a-y osi, paskè nou bizwen sa, nou bizwen fè ripaj pou nou pé miziré nou, pou nou pé savé, adan lang an nou, nou pé fè onlo biten. Nou pé fè tou sa yo ka fè adan dòt lang. É pétèt plis ankò. Sé enpòtan, transmisyon-la koumansé dépi la baz pou ke sé timoun-la pwis kontinyé a véyikilé lèspri kréyòl. Wi, sé on transmisyon, de tout mannyè. Ansèyman an kréyòl, sé on transmisyon. Sé kon aprann istwa on péyi. É adan kréyòl, nou ka aprann istwa péyi-la, péyi Gwadloup, istwa spésifik a péyi Gwadloup. Mwen, an ka pansé kréyòl-la pòkò ni asé balan an lékòl-la. I ké ni balan lékòl-la, bon balan-la i dwèt ni la, sé lè ou vwè tout moun ké fè kréyòl kon yo ka fè matématik, kon yo ka fè EPS, kon yo ka fè istwa é jéografi, ében, fò ni kréyòl. Pa ni zafè obligatwa, sa natirèl, sa dwèt natirèl. Nou pé pa ka viv adan on péyi otila moun ka èksprimé yo an fòs an kréyòl, épi rivé an lékòl-la, ében, yo konsidéré yo ka ba'w dé myèt, yo ka ba'w on gouté. Non, sa pa nòmal, ni on biten ki pa kay adan sa. Ni on gwo kontradiksyon adan sa. É tini plas pou moun pé étidyé kréyòl-la. Alors bonjour, je m'appelle Mathéo Bondeau. Je suis élève de troisième au collège Eugène Issap et j'ai fait deuxième au concours de créole sur le thème la lirondage. Alors, c'était quoi, qu'est-ce que vous pouvez exprimer sur ce thème ? Je peux exprimer que ce thème, c'est pour protéger l'espace de la Guadeloupe qui est très beau, avec des plantes, des animaux très rares des fois. Et même, en préservant la Guadeloupe, nous préservons le monde même. J'ai réfléchi en regardant le monde actuel qui est vraiment pas très bon. Je me suis dit, mais qu'est-ce qu'on pourrait faire pour améliorer le monde et rendre la Guadeloupe plus belle ? J'ai dit qu'on pourrait trier, ranger, donner à des âmes charitables, des associations, pour renouveler et faire d'autres choses. Zòdi an nou. Ka nou ka fè avè zòdi an nou ? Zòdi an nou ka sali ti kaz an nou. Zòdi an nou ka poliyé jaden an nou. Zòdi an nou ka piti. I ka ban nou tout kalité maladi. Ka nou ka fè avè zòdi an nou ? Zòdi an nou ka sali lanmè-la. Zòdi an nou ka toufé sé pwason-la. Zòdi an nou ka pwazonné kribich. Ka nou ka fè avè zòdi an nou ? Annou triyé zòdi an nou. Vè boutèy an poubèl vè, papyé é plastik an poubèl jòn, zòdi ménajé an poubèl gri. Ka nou ka fè avè zòdi an nou ? Annou prézèvé laliwondaj an nou. Annou pran dé jès rèsponsab pou pitit an nou twouvé on Gwadloup pwòp é bèl. Monsieur Mado, se pose le problème de la diffusion de l'écriture guadeloupe. Quelle est la politique, quelle est la philosophie du département sur ce sujet-là ? É tout koté, é kon di prézidan Losbar, partou, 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 paskè éfèktivman, lè ou byen gadé, fò nou jòdijou pé mennen lapowézi dé koté moun pétèt pa ka li liv osi fasilman. Dé pétèt otila lé fanmi pa ni kilti a achté liv ba timoun a yo, pa ni kilti a li. É an vé kè jòdijou nou vé, a nivo an nou, kè la lèkti piblik ki sé prérogativ an nou, ki sé rèsponsabilité a le conseil départemental, ében, sé enpòtan jòdi-la kè sa nou ka kriyé asé maladwatman pafwa démokratizé la kilti, démokratizé la lèkti, ében, fò nou pé armé jénès an nou, péyi an nou, an nivo, an tèm entèlèktyèl, avèk se bagaj, avèk la lèkti, avèk lékriti, é dans toutes les zones, sans aucune espèce d'exclusive. Et je dis par là, sa pétèt pi konpliké ankò, paskè Gwadloup-la sé on bann zil. Donk, fò nou vwè kijan nou pé voyé pawòl maké, kijan nou pé voyé sa nou ka kriyé la poésie, la fameuse prose, kijan nou pé voyé sa nou ka kriyé les écrits, é tout koté an Gwadloup, sa posib. É Ti Wolen sé on boug Maygalant, lè ou byen gadé. É donk, sa vé di kè si ni on koté ki dwèt èt konsyan de la poésie, de l'écriture et de l'engagement, sé byen Maygalant osi. Donk, jòdijou, dapré mwen, nou adan on bon dirèksyon. Sé an nou dè mizé si jénès an nou. Et le choix des établissements scolaires, des collèges, est très pertinent. Padavwa sé la, silon mwen, nou pé wouzé tout péyi-la, à travers l'éducation nationale aussi, sa yo ka kriyé les écoles, l'école de la République, ében, pou nou fè dé Gwadloupéyen an nou dé dignes héritiers de tous les grands mèt a mannyòk ki ja pasé avan.